MBA námið tilvalið fyrir fólk sem vill takast á við nýjar áskoranir, vill takast á við að sjálfa sig, stækka sjálfa sig og víkka sjóndaldarhringin. Það ótrúlega mikilvægt líka að hafa í huga að þú ert að kynnast nýju fólki sem að getur miðlað ótrúlega reynslu og þekkingu sem að þú tekur með þér eftir námið. Og fyrir mig persónulega þá var þetta búið að vera mjög gefandi og ég komið með félaga og vini sem ég mun geta leitað til í allri mínu framtíð.